Sitame lake pobitro akhi kali ho, kalima, rat atum. Nangtum 26 days laso dak jonai ho dukan lake. Oh, lake alangtum akhi kali. Apo akhi kali. Ti atum nangtum collection dam nangthan tha. Committee atum ta, secretary atum dam ma. Damde, netum la rong rong pon atum si netum si charjap. Non netum tam kelongle kali. Netum thana ta, netum jong tam long ta, netum hang secretary ke hai. Netum hang la. Akaprek kali lake ne Saidulo. Keklem ke, pini arni chairman aphan nai arju ingtung, nangli secretary atum along pen pressure pilo ma nangliphan? Nangli office hadak dunlo ma? Je lasonsi kesung itum kepholo, komatli, nangtum executive meeting dolo ma? Sungpik jo, kadokave jo, chijinso se ma? Tel kelong nangji dak 51 quintal 80 kg an do. Anke mo pen secretary pulo 303 quintal vet pu. 303 ke quintal kali. 304 quintal 50 kg. Lake kol la. Ante halaso eva, ante 51 quintal 80 kg ke nasing bochok ante lake. Alanglitum ladak ke weight kuri re. Weight kekuri pen le sang nang release dun kali. Sitame hadak ke nelitum ke daga pala pensi kelin si kepilo. Seta aling sitame rong along ning pangsamlo, LAMPS along pini arni pressure nanglele pen nang. LAMPS atum tame lapu abangsi nangchoro thu nangji. Kedamtang an ke nanglitum nangrapdun bomlo. Nelitum nang hor nangparyang thu lo. Seta non abangke sorkar pen aron alo nangleroklo. Non abangke ladak LAMPS alongsi sang pithu nangpo tangho. Pu alam nangthan chek kosonte, nelitum ning sam. Iti labangso alam aputhak sorkar along pressure pidam nangji pu ke la sorkar atum nangtum abang pahon itum along. Pu ke nangkupelo SGB pulo. Lasi neli LAMPS atumsi committee atum hasi ilitum ke depend lo neli. Alongle kave atum do, kechomo ave kangkir atum do. Anke latum aphan pilo pulote, card kimi nanglar pipo, card kimi nangbonai pipo, pu amen pen, idon pen 1500, 200, 300 pusi kiru. Anke keduk arat atum arnivang hajira non lom arlosomar atum 150 ave. Pinsomar atum ke 200 ave. Laso nini thom hajira pangrumsi, la marketing a-card kelongdunji aphan, 500 pangrumsi pidun nangji. Kali ma kalang rat atum dei. Anlo pulo an aphisi, anke pidunpo, jamadunpo, la ta kalilang, hala nangla, la ta kalilang, hula ta nangla, pulo mati jo. Anke ilitum keduk atum ke ko-ansi kepidun unpo. Kali ma kalang. Mera bhikti along, idon na 1000, non ta Jirsong Rongpi atum pen danglok hakhi do jo. Lasi neli ke LAMPS secretary aphan ta, president atum aphan ta chupubomlo lapu kali pi kumarni. Nangtum jongsi nangkam dover nangji, klem longver nangji pulote, rat aphan klem pipi mino. Nangtum ko-ansi kachojorji ma, ko-ansi kechoji ma, chonoi nangtum ta nangpiso, nangso do, nangpok do. Christian lo ma Bible along kopilo ketok. Murona kepi achai nong nangtu ragri pu keklem nang le choche te. Cho nangpo. Seta rat atum kelong nangji amuti pinoi. Ne kepuji ke card che-ot krai atum aphan pisi offline, online, online, online pu kebonai pinang lang ma. Kedamtang ha Sorma ahut pen Roland Ingti ahut pen kelongbom atum. Tokbok ta isi avelo, berklak ta isi avelo. Corruption ave pute. Dei, BJP sorkar corruption ave pute. Ma lason ave pute, non ke. Kali ma kalang. Politics lapu lapu pu alam kali neli kaningje ke. Alanglitum aphan akam basuntuk nangplungjui nang pu alam kali Karbi ja. Cholong rapet te, do rapet te pu. Non ta paklem nang, paklem nangli pu aphan kali. Dei, seta non neli kaningjedun kangtung ke min athepi ke lalo. Alangtum non lo chetokjir pa nangchechak tekangji ma nangchechak tekang ke mo, achiklo mo, achiklo lo, online nangpalong pi-etpo. Jongsi chak thekthe pulote, alangtum keklem thekthelo. Jongsi nangchak tekang dak pulote, alangtum keklem theklo, itum adon tin pen boi jonthon amang, poisa 500 le ne 500 piji. Keduk nai ne hidi chet ave abang ta. 10,000 ne chainong jonthon ami. Kali ma kalang. Arnivang ta ke munpo si ne ardom ilang pen chami. Ana pisung angbong si nelitum neli barat atum karjap. Kali ma kalang. Nangtum ke sang kelongle atum saidelo ma? Te nangtum pilo pupo lo non la? বাইদেউ, কেতিয়াৰ পৰা হৈছে এনেকে? কেতিয়াৰ পৰা হৈছে? কেইমাহমান হৈছে? 1 জানুৱাৰীৰ পৰা। 6 মাহ হৈছে। চাউল চোৱা নাই? ফিংগাৰপ্ৰিণ্ট দিলে নে নাই? ফিংগাৰপ্ৰিণ্ট? নাই, নাই, দিছে, অনলাইন হোৱা নাই বুলি কৈছে। Si nelitum aphan arong arong rat atum dak line pati hu dak pen dak an an arni keso krep bang krep. La-an harassment dak dokok pusi, la-an ke aduk do-onglo pusi, nangtum methang methang arong chepon remoi pusi nelitum aphan nangpulo dei. Nelitum laso ateng si nelitum pibomlo. Nelitum ke non adhu achiklo nangche-endunde pu ta nelitum mo adhu ta nelitum pidet pima pipedi. La non nelitum ke neli partner lo la SGB ke. Non adhu nang-endunde ta mo adhu nelitum pi. Ante pipo si dak neli blem pipo si nithom an sang pipo kirche titi. Latum ni ko-an lo dak LAMPS along ke chido nangji. Alangtum keduk kelak arat aphan chinine pusi alangtum matha ma. Nangtum 26 days laso dak do nangji dukan lake. Oh, lake alangtum akhi kali. Apo akhi kali. Kali ma alang dei. Rat akhi lo. Rat akhi lake. Nangtum chojor non, cholang non, setame kopi pusi offline pinchongde. Nelitum sodak anta nelitum lok si karchak dei, offline aphan ahok lang. Nelitum non sang kepibom rong sirkep aphan nelitum si pibom. Nelitum non alanglitum ladak an ne kechepathe-i rat nelitum aphan don nangpi thu rong. Kopi pusi nangpi rong. Nelitum si adon adon anut anut aphan nelitum si document pangrum kali ma kalang nelitum la rong tin kepon ma. Nelitum si kepangrum. Ansi nelitum aphan abang ke nang respond pe non aphi nangkethan thu hur abang ke nelitum aphan sang nangpipelo parlan nelitum nangthanthe. Nelitum ke ane ningduk lo. Ako nelitum ako lapen chingki thu nang phone chukuri nangkethak ke nangtum episode chukuri te chukuri noi ta. Non nelitum alangtum aphan pareng pelo non alanglitum la non ke online kevangbom hedi. Laso online kevangbom ta alangtum arihong kep na don adon pen kedam la alanglitum collection dam kali. Committee atum nangtum collection dam nangthantha. Committee atum ta secretary atum dam ma. Damde, nelitum la rong rong pon atum si nelitum si charjap. Non nelitum tam kelongle kali. Nelitum thana anta nelitum jong tam long ta nelitum aphan secretary ke ha. Nelitum aphan la. Akaprek kali lake ne sai dolo. Dei ne kipu kangtung kali. Ne kachihok si kedo. Seta nephan party lam pen alam do non la alangli chini jo. Phangcho sangho ke hai non ulai ne ulai tun te halaso pen ta dei. Seta party lam pensi neliphan ladak nangpatong-i, neliphan nangthan-i. Sitame lake pobitro akhi kali ho, kali ma, rat atum. Nang aphan, within this month, ko-an ma period nang-en non lapen pachun noi. La isi alam lo. Hini alam. Hini alam neli question abang ke mo pen, itum a-rong asar lo, SGB pen ta arjulo, lapen chairman atum nangthanlo, athe committee atum pen labangso alam aputhak, chiklo sirkep plengdet aphi tame executive chingvai sar avepin lam puke lake, thidung alam lo mati, thidung a-question alam lo mati labang ke. Ning oi nangne de, nanglitum LAMPS atum tame ning oi nangne, lapen kadokave tame members atum ning oi nangne. Sitame labang ke, ese neli bihek tame, ese rong asar pen a-question lo. Athe neli rong don phlikep do, don phlikep pen don ingkoi sose atum non sang chuding mo ave. Non pen Engti sangho pu ason, sang ke Engti sangho period ahut, nanglitum rong ponde, non nelitum ta arjang muchetpo, komatsi nelitum ta ponbomlo. Amatsi alanglitum ta arjang chetlo. Abinong ke kerapdun LAMPS aphan. LAMPS aphan nelitum kerapdun. Athe alanglitum nithom angbongsi sang release det itulo. Anke 21 days ke alanglitum release lo mati. Free detlo. Alanglitum ladak ke wait kuri re. Wait kekuri pen le sang nang release dun kali. Sitame hadak ke nelitum ke daga pala pensi kelin si kepilo. Seta aling sitame rong along ning pangsamlo, LAMPS along pini ani pressure nanglele pin lang. Lapen documents mane epakvet, Aadhaar card epakvet ajoine ta nelitum si vanglo. Lapen passbook a xerox epak be jone ta neli sui vanglo. Sitame non jetia lason alam nangliroklo pen ke nelitum adame concern ave nangthan chek nangji apot le, o nanglitum aphrang ke nangrapdunbomlo pu hisap si nangpu nangji de. LAMPS atum tame lapu abangsi nangchoro thu nangji. Kedamtang an ke nanglitum nangrapdunbomlo. Nelitum anghor nangparyang thu duchetlo. Seta non abangke sorkar pen aron alo nangliroklo. Non abangke ladak LAMPS alongsi sang pithu nangpo tangho pu alam nangthan chek asonte, netum ning ingsam. Seta laso alam ta ave, labangke weak point, LAMPS atum ta. Lapen executive labangso alam aphuthak sorkar along pressure pidam nangji pu ke la, sorkar atum nangtum vangpak ho netum along pu ke nangpupelo, SGB pulo. Lasi Nilip LAMPS atum si, committee atum aphansi ilitum ke depend lo, Nilip along kedo arat atum an ke. Ladak bang 15 members do, ladak chairman do, latum aphansi depend lo. La achiklo an vang, sorkar pen nangkeron alang asang longji ma longle ma pu ke. Hadak bang pho dam nangji, bang kep dam nangji ke alanglitum alam lake. Lasi pini neli karju abangke. Lapen mo pen alangli puthulo, lasi ajat, lapen neli kechunri thuji pini rat angno, lapen LAMPS angno kechunri abangke. Ajak akam abangke, Nilip LAMPS pen nangrap tha pusi neli chunri kangtung. Athe xerox epak vet aphan ta nelitum aphan nangrap un-e LAMPS atum. Sitame ladak adjustment do, ladak maintenance aphan kopine sorkar pen do mati di, lapen la tea garden ta kalanglo ke LAMPS aphan. Lasi alanglitum honorarium akalang neli chini, lapen nelitum kadokave ta chini, LAMPS atum tame central pen le dormaha kipi kali. La we know that, lake ilitum kadokave ta chini. Alanglitum ladak pensi sorkar pen la maintenance aphan nanglo si alanglitum ladak pensi rengdun nangpo, lata ilitum chinilo. Ari pen ta neli longlunde, sang longlunde, lasi sang elongvek nangji ma pulo. Nangli ration card kedo ke? Ration card kedo. Ration card ke mi long-etlo, nelitum abang kaban la. Oh, longlundedetlo neli non ta. Aphrang abang rong longbom. Lasi mentu lapu iri pen ber nangji pu along nangtum berdun longlo ma? Ber longlo. Berdun longlo. Seta longlundedetlo. Lapen ako kaprek lason documents hai pidun nangji pu nangtum pidun longlo ma? Aadhaar card. Oh, Aadhaar card nangthon tu pu, Aadhaar card ta pidun-etlo. Lason lason a card nangji pu ta nelitum nangji an ke nelitum pidun-etlo. Seta longledetlo pini arni anta sang longdundedetlo. Te nanglitum non pilo pupo ke? Nelitum ke longvek nangji pulo. Oh, sang long nangji. Cho nangkok ke. Aphrang ta lahai card pen longbomlo, lasi nelitum ke longji aphansi nelitum chepaduklo. Ko-an ne document Ingti sangho keklem ahut ke, so chiklo le nelitum nang-en-unde pu ta mo chiklo ta so chiklo apharman ta nelitum long-iklok titi. Seta non abang ke kopi apotsi kelong-ik-edetlo ma. Lata. Laso ahut ke chiklo jonni jonthom le nang-en-ikdunde seta so apharman nelitum long-ik-e. Non ke nelitum ha January pen ta sang long-ikdunde. Nangtum kevang ke konat pen lo? Nelitum kevang ke Borsali Teron arong pen. Ana ke helo bong atum jo. Ekeng pen loklok si nelitum kevang. Anke poisa ta ave, auto le nangdunji seta nelitum poisa ave, chongda chot ke mati bong atum. Ke poisa avelo, neli keng pen loklok si kevang. Nelitum keng anke kevang lo. Dak nangdunpo anke sang longpo ma pu pini sang abang ke chunji mene pusi nelitum nangkabor-idun pensi. La ana ke non ke nelitum vang Borsali Teron arong asarpimar abang ke neli throk do. Ke nang ningjedundetlo dei bong atum. News portal atum aphan an seme keru wiperpiklo, Nilip akesung public along, ahongjai along nanglitum tangdak koni pen nanglitum nangdi pasami akeru wiperpiklo. Pini Nilip arat atum 50% ansosi, Nilip arat atum dukpik sungpik pensi pini ladak kachingrum. Kachechak ta hedi, kachechak kedo apa kachechak selen lo pini ningkan isi along ekdom Nilip arat atum non andat netum sang longponpe 50% an baki. Sang ta isi ke thedunglo. Lapen isi abangke non ladak ke laso bangso a ration card ke isi officially documentation asonsi damji. Pini ajat asai le choklem dam ta pini se le chelang dam isi sami isi labangso a card nangkehang pon dokok iti. Nelitum labangso a card kethilot ajoine nelitum Nilip asor, Nilip arat atum pe non 50% an bak Nilip arat atum Ayushman card bonaidun longledetlo. Dak Nilip atum ke, Nilip asor ke kedukdet keboidet atum ta dovek. Dak kedukdet keboidet pen ke non ako ration card si ako nangpathipilot ke Nilip LAMPS atum adai thepik lapen adai the-o. Hangjang latum adai che-en nang. Lapen ke isi abangke ladak Nilip LAMPS along sang kipi pusitame ning samjin avelang, la non online dobomdun ta. Labangso Nilip LAMPS along sang kipi ta chairman chinidunde. La inut banghini kethek atum chepathekdet cheparedetpo. Ladak executive meeting avelo, executive discussion na avelo, sang kepi arni ta executive member atum ta thangta chinidunde. Inut banghini atum chepathekdet pensi labangso Nilip LAMPS ke nonpu anta lapusi klemponbom. Inut banghini atum chepathek cheparedet pensi labangso Nilip LAMPS ke solaibom. Lasi ne isi choningri atum ke ketheding atum same labangso Nilip LAMPS along aputhak nanglitum same bangra nangchingki piduntha lapen nangchingvai piduntha, athe nelitum ningkan parjonlo netum labangso asang kelongde, plus laso asang, laso bangso akar kethilot pen ajok nelitum documentation akam anta pending huklo. Lasi nanglitum aphan social media atum aphan an same nanglitum aphan choningrilo labangso akeduk kesung asi angtong kadokave anu an same nanglitum pali aphansi choningrilo. Nilip LAMPS along itum sang kelongdunde akorte ingjir lapen sarpi sarpo popai phurun lapen members do-an aphan aphrangsi neli bangso meeting along chetong thek pusi neli athir parpiklo. Aparta hini akero pi parpiklo itum Nilip team of media, media team atum nangchetongdun pen lamthe the thini kethan thulong apot ta neli cho parpiklo. Neli kopine keningje chokchedet pute neliphan arnam pen neli diya thuntha. Lasi itum akesung kadokave ta dolo, sang kelong atum kaning aronglo, bonta kelongle atum kachirulo. Lake neli ning dolo, neli ning ta duklo. Seta nelitum un-an pen sang kepalong ai bor-iponpo, kedamtang ta bor-iponlo, longle ta chalo seta neli un-an bor-iponpo, labangso penap penap diang bo neli office dam pen neli members machepon pen sodak pen ta chingvai dampo, lapen jongsi chingvai, jongsi answer mesen ba henorem sana atum puthot neli la sang kelongdunde akorte lapen ingjir lapen members atum aphan ba kethe keding aphan chehang thuse kupu chingvai pen ako angsong anta kedam thuse neli nangtum pen lamchak chechak ponlo. Total la Nilip LAMPS along card pakwan do? Non ke 1690, 1690 seta lake mane lin ko lin 30 le kelongle mane ke lin pho ta do seta. Non amat kepibom aphai lapen kelongle lang aphai ko-an do? Non 1690 ration card pibomlo lapen kelongle aphrang ateng pute 3314 do, seta non kelongle 1690 vet lapen an kelongle lang. Ante la kelongle lapen non vangbom lang, kelongle vangbom lang. Ke-ong munak pen nangtum kepalong aphan ko-an update bomlo, ko-an bor-iponlo neli nangtum? Kethon lo ponbomlo lapen ayahang non ka-approve pre ta dolang ration card angbong 90 ration card kelongle lang, na approve pre lang, approve tanglo pusi pu don ta sang nangdunde lang. Lapen komane bang phong bong bang thom kilo le atum non banghini lason dutbomlo lapen asang nangkambomlo. Lapen akimi ration card ta non neli fill up si ponbomlo, lake mo September pusi neliphan lamthe ta pen nangpudun. Lasi non neli upgrade ponbomlo, lasi lake chonghong anvel la jasemet ke, lasi kelongle det atum ta neli un-an penap penap diang bong office damsi kemesen nangtheklongpo pusi neli pini nangtum kachingvai alam an than nangpo, atum decision nangpi ateng ansi neli klem ponthupo lapen neli along hakhi cheponpo. Kedamtang nanglitum ladak LAMPS along executive meeting dodedet pu ko-an ahok? Kedamtang sang kekom pen neli executive committee ha showroom si dolo jo, dolinlo, sang koson ma non la-an vet thanlo, kipi aron thanlo, anta chingvai ponlo lapen offline atum pilongle puke neli methang kali angsong pen order dokoksi neli pilongledetlo. Lapen aphrang ke neli online offline pirapetlo bonta inut banghini atum nangkangchek pen kether pen pon neli pilongledet chingvai linsi akop ki abangke online ansi pichotlo. Government aron ateng ke online kedo sang pichot nangji, lasi neliphan nangpuchot. Tangte komatsi nangliphan nangkather mane nangchek lapuson? Dolo inut banghini beneficiary atum dolo, netum ke methang si Aadhaar card ke si baduk si kelong pusi netum kelong nangji aron, kelong nangji aron an netum long nangji pulo. Laso ateng si ako neli executive phat si chingvai thulo. Tangte labangso asai jongsi pachun thekthedet pute nangli ahin pen kopilo? Neli ang pachun aphan member pen chingvaipo lapen bang government na